Hello everyone. How are you today? 皆さんこんにちは。ザ・ナッシュファミリーです。Today is March 17th, 2021 Wednesday. 今日は2021年3月の17日水曜日です。Yeah, it's very beautiful day. It's fine day. So we driving our 66 years old the Pussy Wagon today too. 今日もですね、朝から春めいた陽気でめちゃくちゃ天気が良くて暖かいです。そんな中、私たちは66年前のアメリカ車1955年ナッシュ・ランブラー AKA The Pussy Wagon に今日も家族で元気に乗ってます。 Yeah, so I had a great birthday yesterday. Yeah, I already told you yesterday's movie. So I had such a good time with my family and friends.Actually, we went to Sunset Diner yesterday. 昨日はですね、昨日の動画でもお伝えしたように、私の54歳の誕生日だったのですが、とてもいい一日を家族やまた友人たちと迎えることができました。またたくさんのですね、お祝いのメッセージもいただきありがとうございます。そんな中、私たちは実は昨日はサンセットダイナーさんにお邪魔してました。 Because my wife Chanel had some gold leaf work in Sunset Diner というのもですね、昨日はサンセットダイナーさんでチナールがゴールドリーフのお仕事をさせていただく予定が入ってたので、ランチを兼ねてサンセットさんにお邪魔してました。 Yeah, so we want to show you today yesterday's movie, so you're gonna enjoy it. というわけで今日はこの後ですね、昨日のチナールが施工させていただいたゴールドリーフの模様をご紹介したいと思いますので、どうぞお楽しみください。Yeah, so stay tuned and we hope to see you next time. チャンネルはこのままで、また次回近いうちお会いしましょう。 OK!